Lockdown ngoyong jumah, sing dadi kija-kija, da bengkung-bengkung. Lockdown ngoyong jumah, ikuti aturan, da bengkung-bengkung. Ngiring né mangkin iraga ngikut imbauan pemerintah, nunas ica ring pramakawi, mangda iraga selamet terhindar dari COVID-19. Lockdown ngoyong jumah, sing dadi kija-kija, da bengkung-bengkung. Lockdown ngoyong jumah, ikuti aturan, da bengkung-bengkung.